kecheng pon. Ha, dak Langmi. Diphu amang kedo ahut pensi, apuriak nat kedo ahut pensi, ilitum pangchenglo, lapen vangbom vangbomlo, pining anke ningkan 25 kechok, Jubilee puta. Happy birthday, Kalun Nela. Happy birthday. Ingbe Rong, Rongker pulo ilitum. Pini ningkan 25 kechok katalon arni, lasi ilitum kadokave chetong longlo lapen arongker ta non karkli phio ta tangtanglo. La arnam amu an abangke pini ke lamsi, karkli phio kethok kejir an abangke tanglo. La non kecho jun pu abang dolang seta la non arnam amu kethok kejir abangke tanglo. Lapen nelitum ningkan 25 keklem ke kene arni kehot poncheng arni lasonsi Arkoi niphai 5 lasi nelitum kerbomlo lapen non ningkan 25 nangchoklo lapen nelitum kechengsi ahut aningkan along pen ke nelitum bank account kechothaji pu anta, bank account kekhuliji pu bangso ahut ta mini haran ta kroi kerem nangtum Karbi atum ke Rongker atangka pahin seta, hor ok chodetpo, nat apoisa si kethap medopo, pan si bank manager atum ta lasonsi nangpulo, bonseta aphi nelitum thapbom, thapbom pen. Ni penang an aningkan ke-ong pen ke nangtum thap re chokchelo. Ahut pen ahut ke che ulai nai puta nangpulo. Lapen ako, lapen thap le ako, che-en nam thule lason ta pinchong ke pinchonglo, lasi account ke rengbomlo, lapen aphi thuan abangke nelitum aphan nangputhulo, Rongker bank account ke latum ke tangka ong muchotlo pusi, checkbook chekhuli nai pusi bang manager ta nangputhulo, lapen nelitum thangta matha chepin pen sitame, a checkbook ta bang hem si nangthonkoklo, bank pen nelitum thang klemklepin pensi. Lasi non pini arni an abangke nelitum asapo avarsai kachelong asonlo, adon ta ong-e kechengsi ako ke nelitum don phovet si ke, lapen aphi don throksi non pining an abangke nelitum along don 14 anvet lang. Lasi lapu adon aphai nangbat ponchet, nangbat ponchet lasonsi chetheklonglo lapen ining ta rengme muchot asonlo lapen chelangme muchot pusi nelitum ta non ke ining chematha replo, anuttin akurusar atum ta aphrang ako ke akurusar ta kekom lasonlo, non ke kurusar ta chethak rep me dolo. Lasi chethan chemum pensi anuttin adovan chedorep lapu dolonglo non abangke. Lasi non nelitum ke ningkan 25 kechok puke ining arong asonsi kechipilo. Lasi nanglitum ta nangchetongdun thulo. La nelitum nanghang hajoi ne nangchetonglo pen ning arongpiklo, ning arong parpiklo. Lasi kadokave la mekar methur atum aphan an lapen rong asar rup asar kacharipon kimi lahai ajoine pensi nelitum pining ningkan 25 pachok long pimelo, labangso arni kehot ateng pen. Nelitum kethan ke la kechengpon ke Hemphu, Hemphu Mukrang Rasinja pulo, Hemphu Vojonthom pulo lapen Theso Ajur aroi, Dilamki aroi, lapen Diphu Inglong kehai, lapen ke Numulugor athan, lapen Longle Hi-i, la-ansi nelitum karkli ponlo, Arnam pharo ta do. Vomut vokan kosonlo nangli? Vomut vokan abangke po parvi par-e asonsi mesen. Lasi kene vomut vokan anta long pimietlo, lapen la hanvi longhong pini lahai anta akan mesen asonsi nelitum chetheklonglo, ning ta ronglo. Tangte la hor nelitum, hor ke kangri kangkrang ke nangne pusi nelitum ta chipuponlo. Labang ke kadokave ta chekroi ta chekroibom. Karkli akurusar amen ke la neli Hemphu Gor abang lo. La neli men ke Kangbura Rongpi lo. Nangli rong asar lo? Rong asar kali, Riso Basa. Riso Basa. Riso Basa. Nelitum pini ningkan 25 pachok Jubilee pusi talon ponlo. Nelitum pini karkli lake avumut bukan ke parvi par-e pu mesen. Lasi non la karkli pon nelitum kirim pon lake son pho ne son throk le do. Lake karkli ako kurusar amen ke first ke Kangbura Rongpi, adunthu Krishna Bey, adunthu nelilo Mukut Rongphar, adunthu Dhoni Rongpi, adunthu Kensing Ingti, adunthu Phulok Bey, adunthu ke Mon Ingti. Lahenlo. Tangte neli non nanglitum. To ase la Thesere panong ke Dilamki ase. Langroi la nelitum chinglu chingthi havar along. Nelitum dak ase amen kelong ahutsi lason aman nangpi nangji, lason apek nangpi nangji pusi nelitum la en nangkoklo. Lapen choningri ke non nelitum choningri abang lahelo, hang aphan tame. Nelitum aphan nanglang te mesen ma pu la Rongker place hedi. Mane adhek atum along ke kerap do mati, long lason, oh, mane hem, sona hem kimpi do mati. Labangso ahem tame nelitum aphan nangrap asonte mesenji. Mane nelitum ta arve pune, ar-e pune, arni pune, itum ta jo aklim angphar pen. Oh, kebi kethi, oh, sarpi sarpo pen. Jo lason ahem nangrap asonte, ta choroi alam. Nanglitum la Rongker ke aphrang nanglitum. Pamdelang, choningri dam ke avelang, lasi non nelitum la media athengno along nelitum pachinilo, mo nelitum damsi chorju damji he.